The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaphal ni 18, Nilaini, kum 2020 a nih a. Chanchinthar puongtu Mary Lalnunthar Songate, a hmasan chanchin langsar zuolhai. Inkharkhip hnunga a vawi khatna dingin PCI biekina inneina buotsai a nih. SHAIDC hmalakna thlawpin HSA Churachandpur Joint Headquarters chun ṭhangpuina sumfai an hlan. Indopui pahni hun laia mi ni dinga ring bomb Moreh Manipur hmuna chawdawk a nih. Meghalaya Board hnuoia SSLC le HSSLC final exam chu kum thar 2021 Thlaṭau le Thlatun thlaa nei ning a tih. India le kara inlaichinna sukṭhat zuol a nuom thu Joe Biden-in a hril. Tuhin chanchin kimchang lemin, tukum Thlaṭau thlaa inthawk ram pheka inkharkhip fepui a ni hnung le novel coronavirus-in vawi tharin thlak hnuoi tieng a pan hnunga inkhukhirnahai inthlazal a ni hnungin Hmarkhawlien-a a vawi khatna dingin Presbyterian Church of India, PCI biekina kohran dan thienghlima inneina buotsai a nih a. Pu Lalneisang Zate a naupa Zalawrthang Zate chu fam ta, Pu Sangrema naunu Esther Lalparvul Pulamte chu Reverend Lalhuplien a kuta kut an suipui a nih. A ropui thei anga inneina buotsaia um hi zing dar 11-a hun ser hmang a nih a. North Area Hmarkhawlien-a PCI biekin compound hall-a lawmpuina inkhawm nei zui a nih a. Reverend Ismael Chiruin infuina thu hrilin, kohrana a rawngbawlpui zirtirtu sin thawa a thawkpui Hmarkhawlien EFCI local Pi Esther a lo khawsakna North Area le pawl le mimal dang danghaiin nupa ni dinga insiemhai hi thilpek inhlanna neiin tuolsung hlasak thiemhai bakah hlasak thiem inlar Kuilin Lalrovel khawmin inneina lawma pungkhawmhai zaina inawina a nei. Sinlung Hills Accord Implementation Demand Committee, SHAIDC-in Mizoram sawrkar le HPC hai inkara inremna thuthlung chu kum 1994 an ziek sukpuitling dinga an hmalakna chu thlawpin Hmar Students Association Churachandpur Joint Headquarters chun thlawpin ṭhangpuina sumfai an hlan. HSA Churachandpur Joint Headquarters ṭhuoituhai le SHAIDC ṭhuoituhai hi zani Thlaphal ni 17 khan inpawl tlangna neiin SHAIDC mamaw phurhrukna dingin an ṭhuoitu Pu Lalsandam, co-founder SHAIDC kuta hin sum hi inhlanna an nei a. Hmar hnam hmakhuo ngaia thil thawna hrim hrim chu an thlawp thu HSA ṭhuoituhai hin hrilin, hieng thil an thawna khawm a ni thu an hril niin thulakna chun a tarlang. SHAIDC hin 94 Accord sukpuitlingna dingin Guwahati High Court-a Mizoram sawrkar an khingna hin dan hre mi a ni ruoihai lawmman ding cheng nuoi 10 a poimaw a, bat an thlak huna 94 Accord sukpuitlingna dinga court thupek khawm lak suok vat inbeiseiin ṭhahnem le tlawmngai suoa sum tuok nuomhai ta dingin kawt an hawng zing bawk a nih. Zani Thlaphal ni 17 nia Assam State Election Commission-in thusuok a siem dungzui chun hung tlung ding Mimtuk thla khin Bodoland Territorial Council, BTC, inthlangpui chu ṭum hnia nei ning a tih. A ṭum khatnaa chun Udalguri le Baksa District sunga constituencies hai chu Mimtuk thla ni 7 khin nei ning a ta, inthlang ṭhat ṭulna hmun a lo um pal chun a zing ni 8 niin inthlang ṭhatna nei zawm ni nghal a tih. A ṭum hnina dinga chun Chirang le Kokrajhar District sunga constituencies hai niin Mimtuk thla ni 10 khin inthlangna nei an ta, inthlang ṭhat ṭulna hmun a lo um chun a zing ni 11-in nei zawm ve nghal ning a tih. Inthlangpui a ṭum khatna le ṭum hnina hai hi zing dar 7 le a chenve a inthawk zan tieng dar 4 le a chenve sung nei ve ve an ta, vote chu Mimtuk thla ni 12 niin tiem ṭan ning a tih, tiin State Election Commissioner Pu Alok Kumar chun a hril. Chu kha hma met khan Guwahati High Court chun BTC inthlangpui hun ding hi Thlaphal ni 20 hma ngeia puonglang dingin State Election Commission thu a lo insuo khum ta kha a nih. Member 40 umna BTC hi Thlatun ni 4, 2020 nia inthlangpui nei dinga ti ni sien khawm COVID-19 hripui leiin inthlangpui nei hun ding tiem chin um lova sawnhlat a lo nih. Kar liem ta khan Assam le Mizoram ramri buoi leiin Barak Valley District pathuma hai bandh ko a lo ni ta a. South Assam Unemployed Association, SAUEA chun thupuong siemin vawisun Nilaini hi bandh an ko. Hi bandh kova um thu hi sumdawngtu le drivers haiin an thlawp naw thu an puong ve thung. Hripui leia thla tam tak chang hlei thei lova ei um hnungin Assam le Mizoram ramri buoina leiin kar hmasak lai khan ban a lo um ta bawk. Ni khat khawm chawl thei ding kan ni nawh, dawr nei le motor driver hai khan zawm lova pangngai taka sumdawngna sunzawm dingin ka ngen cheu, tiin Vice President BJP Trade Cell Vivek Poddar chun a hril. Assam Chamber of Commerce, Central Coordination Committee of Association le Cachar Auto Owners Coordination Committee haiin press conference an neina a chun bandh kova a um thu hi an hriet thiem a, amiruokchu hienga bandh ko el lova hmadang la lem ding le anni hai khawm an thei ang anga ṭhangpui dingin thu an hril lem. Election hma khan 80% pei Grade 3 le Grade 4 sin hai hi hieng district pathum hai chan dingin BJP hin a lo intiem ta a nih. Indopui pahni hun laia mi ni dinga ring bomb 122 lai zet chu Moreh, Manipur hmuna cho dawk a nih. Zani Thlaphal ni 17 ni khan Moreh Ward number 9 hmuna building inbawlna ding hmun cho a ni huna hin hieng bomb hai hi cho dawk an nih. Moreh Police haiin hriettir nghal an ni a, police hai chu bomb cho dawkna hmun tlung nghalin him takin bomb hi lain an station-a an sie ta a nih. Kum 2018 thlatun khawm khan Indopui pahni hun laia mi ni dinga ring bomb 18 le silaimu 600 lai zet Moreh hmuna cho dawk a lo ni ta bawk kha a nih. Meghalaya Education Department-in thusuok a siem dungzui chun Meghalaya Board of School Education hnuoia Secondary School Leaving Certificate, SSLC le Higher Secondary School Leaving Certificate, HSSLC chu final exam chu kum thar 2021 Thlaṭau le Thlatun inkar sung nei a ni ding thu chu a tarlang. Exam routine sukfel a la ni naw a, MBOSE sukfel dinga sie a ni thu Education Department thusuok chun a tarlang sa bawk a nih. COVID-19 hri inleng leiin SSLC le HSSLC final exam selection test nei ni naw nga ta, inchuk lai exam pe nuom taphawt hai chun final exam hi pe thei an ta, chu kum chun kum 2019 a selection fail hai khawm SSLC annawleh HSSLC final exam hi an pek thei bawk ding niin Education Department thusuok chun a tarlang a nih. Thuchieng lem hre nuomtuhai chun MBOSE website-a hai ngaiven thei ning a tih. Vawisun khan Vadodara Vadodara hmuna vangduoina tlungin truck le trailer an inbawh a, mi 11 zetin an thipui bakah midang 15 zet na takin an hliem pha. Hieng vangduoina tuoktuhai hi Surat-a inthawk Pavagadh pana an fe lai hin chetsuolna hi a tlung a, hliem tuorhai hi Vadodara SSG Hospital hmuna tlan lutpui an ni ta a nih. Vangduoina tuoka thina tuok le hliem tuokhai hi a sunpui thu le pawi a ti zie hrilin Prime Minister Narendra Modi chun thina tuoktuhai kuoma ka ngaituona a um a, hliem tuorhai ta dingin ka ṭawngṭai bawk a nih tiin Twitter fe thlengin a hung tarlang a. Home Minister Amit Shah khawmin Gujarat-a lampui dunga chetsuolna tlung thina tuokhai a lungzingpui thu hrilin tuolsung roreltuhai kuoma ṭhangpuina pe hai sien tia a zuk biek paw thu a hril a. Hliemhai khawm damsuok vat hai sien ti a beisei thu a hril bawk a. Gujarat Chief Minister Vijay Rupani khawmin a ṭul ang anga hma la dingin thuneituhai a hril bawk niin thulakna chun a tarlang. Kum thar tulbula US President ni ta ding Joe Biden chun Prime Minister Narendra Modi chu phone fe thlengin hung biin Vice President-elect Kamala Harris ṭhanga US le India kara inlaichinna chu sukṭhat zuol a nuom thu a hung hril. Thulaknain a tarlang dan chun Joe Biden hin Thawleni khan Indian Prime Minister hi hung biin thlangtlinga a um lawmpuina India-in an hlanna thua lawmthu a hril a. Khawvelin harsatna a tuok hran hran hieng COVID-19 hri inleng dona kawnga dam, fak le dawn tungdingna thil, sik le sa inthlak danglamna thil le Indo-Pacific region-a remna le muongna a um theina dinga lampui a dap thuhai a hril bawk. Thawleni vek khan President-elect hin Israeli Prime Minister Netanyahu khawm a zuk biek sa bawk a, US Presidential Election-a Joe Biden-in hratna a chang anga thu a hung inlenga inthawk khawvel ram hran hran ṭhuoituhaiin lawmpuina Joe Biden hi an inhlan lai PM Modi hi a hmasa pawl a ni a. US President Donald Trump-in tling inringa zawna tam tak a siem lai le vote tiem a ni mek lai PM Modi hin lawmpuina thu a lo inhlan a. US media hran hran haiin Biden chu tling dinga an puong hnung chawmkhat loa ama Pu Modi le President Ram Nath Kovind haiin lawmpuina thu an lo inhlan nghal a. Modi le Biden hi kum 2014 khan hmaisana an lo inhmu ta bawk a nih. Tuhin inkhel keihnuoi lo suklangna lo nei ei tih. Zanizan UEFA Nations League inkhela Spain in Germany an lo mikhuol a, si 6 fai tawpin an lo sawp. Kum 89 hnunga Germany an la chetsiet ṭum tak a nih. Spain ta dingin Manchester City winger Ferran Torres in hat-trick siemin a che ṭha hle. Inkhel danga world champions ni lai mek France in Giroud goal 2 hmangin Sweden 4-2 an lo hne. World Cup finalist Croatia in European champions ni lai mek Portugal an lo mikhuol ve a. Inkhel a en an hawiin an inhne tawk hle. Inkhel tawp tawm minute 90-na ah Ruben Dias goal hmangin Portugal in 3-2 in hratna an chang. London hmuna ATP Finals inkhel fe meka kum 2020 US Open champions Dominic Thiem chun clay court lalpa Rafael Nadal straight set a hnein semi-final an lo inhlap kai ṭep ta. Hripui inleng leiin FIFA Club World Cup tukum Mimtuk thla nei dinga rel ta chu kum thar Thlavul ni 1 le ni 11 inkar sung nei ni lem tang a tih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei lawr khawm ei suklang thei hai an nih.